Bu videoda sizlere ısıtma sistemlerinizde gezinen çözünmüş gazların ve partiküllerin neden olduğu sorunlardan bahsedeceğiz. Isıtma sistemlerinde kullanmış olduğunuz sular içerisinde çözünmüş gazlar içermektedir. Bu da sisteminizi olumsuz yönde etkilemektedir. İçinde çözünmüş gazları barındıran su borular içinde paslanmaya neden olur. Bu da sisteminizin ısı transferlerini önler ve sistemin ömrünü kısaltır. Çözünmüş gazların neden olduğu diğer bir sorunsa, radyatörünüzde toplanarak radyatörünüzün ısınmasına engel olur ve şu bilindik sesi çıkartır. Hepinize tanıdık gelen bu sorunlara karşın en doğru çözüm, sürekli otomatik olarak sistemdeki havayı tahliye eden Viravent hava ayırıcıdır. Sistemdeki tüm çözünmüş gazları tahliye ederek suyun temas ettiği noktalarda meydana gelecek paslanmayı minimize eder. Ayrıca radyatörlerinizde oluşabilecek bölgesel ısı kayıplarını önler ve enerji tasarrufu sağlar. Sistemlerdeki diğer bir sorunsa ısıtma sisteminde gezinen partiküller ve oksijen, artı metal ve su birleşiminden ortaya çıkan magnetit olarak bilinen siyah partiküllerdir. Bu partiküller radyatörlerin alt kısmında toplanarak ısı transferini engellerken aynı zamanda beklenmedik tıkanmalara neden olarak ısınma maliyetini önemli ölçüde artırır. Ayrıca pompanıza ve kazanınıza ciddi hasarlar vererek beklenmedik maliyetlere neden olabilir. Buna karşın en doğru çözüm ViraClean'dir. ViraClean, suyun taşımış olduğu tüm partikülleri içerisinde toplayarak tıkanmaların ve partiküllerden kaynaklı sorunların önüne geçer. Böylece sisteminizde oluşabilecek tıkanıklıkları engeller. Tesisatınızdaki enerji sarfiyatını önemli ölçüde azaltarak sisteminin ömrünü uzatan Viravent ve ViraClean ürünleri hakkında daha fazla bilgi almak için lütfen sitemizi ziyaret ediniz. www.virahisi.com